Bruksizm objawia się nadmiernym napięciem mięśni twarzy i karku, przewlekłymi bólami głowy i szumami w uszach. Następuje zmniejszenie zakresu otwierania ust, pojawia się ból stawów skroniowo-żuchwowych i trzaski stawowe. Zęby są nadmiernie starte, szkliwo popękane i nadwrażliwe. Po pewnym czasie kształt twarzy staje się bardziej kwadratowy, po rysach starszych niż faktyczny wiek pacjenta. Pacjenci z bruksizmem powinni unikać długotrwałych stresów, rzucia gumy, obgryzania paznokci, spożywania twardych pokarmów oraz gryzienia ich po jednej stronie łuku zębowego.